بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Буква мадда перед артиклем. ХӀинца артикль хьалха хьаеъча, 6-гӀа урок ю вай, хӀара вай мад еъча, и мад йоьш я ца йоьш аьлла дуьйцуш ду кхузахь. Кхузахь Ӏарбо маттахь ши сукун юх-юххе ца вовшах кхеча яц уьш, хӀунда аьлча и дӀадоьшучу хенахь, къамел дечу хенахь Ӏарбо маттахь хала хуьлуш хӀума ду. Ӏарбоша мотт атта бо бийцарехь, яздарехь хуьлийла иза. Вайн ма хаьара, танвин, ташдид гина кхуьнан. ТӀаккха кхузахь хьал муха ду? Вайн кхузахь хаа дезаш дерг хӀара, хӀара дӀа муха деша деза? ХӀокхахь في القبور аьлла деша деза? Я муха деша деза? ХӀа. Кхузахь мад я, мад, вай ма-аллара, мадда даиман тӀехь сукун йолуш, мад алиф хуьлийла, вав хуьлийла, я хуьлийла. Амма и сукун Къуръан чохь яздина яц. И сукун автоматом тӀехь йолуш ю, то есть йоьшучу хенахь шен метташкахь, еша-ешачу хенахь, барам дӀабала безачу хенахь дӀало цунна, цхьацца метташкахь дӀайоккхуш ю иза. ДӀайоккхуш ю в том плане, что йоьш яц. ХӀинца хӀокху тӀехь вайн сукун ю. ХӀокху я тӀехь. Амма кхузахь йоьш яц иза. Кхузахь хӀун до? Иштта дӀайоьшу-кх. Хьамзатул васл игнорируется, мад я игнорируется, доьшуш дац. Цундела сразу في القبور аьлла аса тӀедолу дезаш ду-кх вай. И хьал ду-кх кхузахь, кхин цхьа хала хӀума дац. ТӀаккха хӀокхахь хӀун дан деза? Мад алиф, на котором считается сукун. Вай ма-аллара, мад алиф сукун йолуш ю. ХӀокхахь. Амма йоьшуш яц. Шен меттан бен хуьлуш дац иза, то есть шен еша-ешачохь йоьшу иза, иштта хӀокхахь вай артикль царна вовшах кхаьчча йоьшуш яц иза. Хьамзатул васл игнорируется, лам игнорируется, потому что без огласовки, тӀехь сукун яц цунна, вай ма-аллара, подсказка ю иза, сукунированный сод ю, вай ма-аллара, первый хӀокхахь разобрать ду, юха сод, цхьа сод, шолгӀаниг, цхьаъ сукун ду, важа огласовки царна ду. И сукун царна долу дела, вай хӀун до, иштта дӀадоьшуш ду-кх хӀара. اهدنا الصراط аьлла дӀадеша дезаш ду-кх иза. Иштта яздина хир дац шуна иза. Иштта яздина хир ду шуна Къуръан чохь. Амма вайна хаа дезарг, хӀара определённый артикль йоьшуш яц, хӀара мад алиф а йоьшуш яц. ХӀунда аьлча хӀокхахь сукун ю, цхьаъ сукун, важа огласовка. Ши буква. Цундела хӀокхахь сукун хилча, хӀокхахь а сукун хилча, хӀорш вовшах ца кхета. Иштта доьшуш дац Ӏарбо маттахь. Цундела хӀара нун, اهدنا الص аьлла хӀокху тӀе. ХӀара иштта деша дезаш ду-кх иза. Кхин цхьа хала болх бац, алхьамдулиллахӀ, массо а кхеташ хир ду аьлла хета суна, Дала мукъалахь. ТӀаккха кхузахь вай домашний задание ю, лахахь кхо аят ду Къуръан чуьра. ТӀаккха хӀара урок дӀаяьлча, вай следующий урок зачёт ю, кечамаш бе, шайна ца хууш долу, шайна дицделла долу хӀума урокаш юха хьа а дуьйлуш ю, даиман хан а ю, еша а еша, ла а догӀа, пайда хьа а эца, тӀаккха зачётан кечам бе. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.